Donc aql-aɣ illa kullec. Ini aql-aɣ nus-d dagi tura, nekkni d association d lxir. Donc nɛedda-d dagi, on va faire manger, donc, ula d luẓam, l'association. Tfehmeḍ? Alors, ttruḥun deg wass n lexmis. Yelha ṛṛay-agi neɣ xaṭi? Tilivizyu, ah, yettwali tilivizyu. Acu ay d, justement, farec-agi, tefkan-ak-d repas. Bien, bien. Allah ibarek. Tferḥeḍ? Ben, c'est bien, le week-end, nečča repas chaud. Hein? Ih, dagi tegganeḍ i berra. Ah oui. L'hôpital. Ah oui. Mais yella wid d-ttasen ar dagi, ttaken-ak-d. Mais wigi ẓer belli ttawin deg wass n lexmis. Ah, xmis, ah, Hein? Mais ass-agi tprofitiḍ. Ah, akken ay wid Rebbi. Eh ben, dɛu-yasen-d awal xir. Ṣaḥ. Ṣaḥ. Ah oui. Asemmiḍ dinna. Ah, mačči di berra. Wala d taḍamut. Dagi yelha lḥal. Aya, ṣaḥit, bon appétit. Ah, iwa. Hein? Ɛetman-agi. Ah, mi yebɣa. Arwaḥ. Mi yebɣa. Ɛetman. Aya, aya, kif. Aya, Ɛetman. Nekki usiɣ-d deg Sṭif. Sṭif. Deg Sṭif. Ah, très bien. Kif dagi Tizi Uzzu? Usiɣ-d en 2004, i d-usiɣ, xeddmeɣ da ciṭuḥ, mbeɛd nuba nexdem, nuba nexdem. La lɛibad yerfed cwiya, la yerfed cwiya. Qlil, tura nekk aql-i helkeɣ. La ɣaleb, wallah ma zemreɣ ad xedmeɣ aya. Medden i d-iseddiqen, mbeɛd medden i d-iseddiqen. Amek? Yak, medden i d-iseddiqen. Lḥemdullah, imi llan lmumnin. Llan lmumnin, incallah. Akka, bon appétit. Merci beaucoup. Ha? Lqecc, yesɛa lqecc, ḥewwes lqecc. Nniɣ-as, Antoine. Ha? Arwaḥ. Arwaḥ. Acu kan ad kkseɣ tabalizt-nni. Ata tsawi ɣef ayen, illa lxir, illa. Illa lxir. Tḥewwes ɛla kul. Wala d apijama, wala apijama, akken ma yella ukelli. Donc, Ṛedwan, aql-aɣ Tizi Wezzu, d lexmis. Donc, tewwim-d, amek i s-qqaren, imensi. Imensi. Des repas chauds pour les SDF. Exactement. Amek tous les jours tettawim azal neɣ, Chaque jeudi. Chaque jeudi. Chaque semaine. Ah, خويا، يعطيكم الصحة. الله يسلمك. Wa dihin, ṭṭfet sin, bɣan ad t-id-filmiɣ, normal, hedren-d. Normal. Lukan, normal. Llan, llan, mazal dagi ar lǧameɛ, mazal yiwet, mazal le centre-nni di Ceɛban. Donc, à peu près, teẓram akk anida, Ah. Neẓra akk imukan-nsen. Ah, imukan-nsen, d'accord. Yella umkan dagi acku. Atni wigi. Anwi? ما تاكلش ال jus، ما تشربش الماء وال jus. يا ودي يا روح، يا ودي يا روح. Wigi, mazal yiwet dinna. Acu i d-fkan? Acu d winna? No, Qur'ani wannan ma'aikaci ne. Wallahi da hulan shi. Ha? Gani ɗauka ta suke yi. Police. Kai, zo ka gani, kyamara ce suke yi. Theddrem taqbaylit neɣ xaṭi? Jibi, zo ka gani. Taqbaylit. Theddreḍ taqbaylit keččini? Acu teččeḍ? Acu-t winna? Nekkini ad ruḥeɣ. Acu? Nekkini ad ruḥeɣ Niǧer. Ad truḥeḍ? Niǧer. Niǧer ad truḥeḍ? Tḥefḍeḍ taqbaylit? Ibrahim, ku zo ku amshi abinci. La police, la police. Tḥefḍeḍ taqbaylit neɣ xaṭi? Gendarme. Ma tḥefḍeḍ taqbaylit? لا، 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 police. لا، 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 الجمعية، الجمعية، l'association. لا، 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 police. ماشي la police، la police ماشي هكذا. والله ماشي la police. يا جوجل، أنا Manger. أنا أقول لك يا بروش، إبراهيم بكاتي. أرواح هيا. Anda tegganem? Anda tegganem? Ruḥ-d akka. Ana baya. Ruḥen-d ɣur-m mbaɛid. Tagi d taxxamt-im? Ad yili Rebbi k-yesmesk. D'accord. Akked yelli-s, yelli-s ulac. Ah, d'accord. Ana baya. Ma yelli ad ḥkuɣ, tecṭeḥ fell-am. Ḥkuɣ-d fell-am. Aha, yettak akk, ḥkuɣ-d kan s uqmuc. Acu kem-id-yewwin ar dagi? Chef daïra, fkiɣ axxam, ilaq ad fkiɣ axxam. Umbeɛd asmi fkiɣ axxam, ma d win izedɣen dinna, xerṣat kullec, nekk ɣur-s ccɣel. Asmi ḥad kecmeɣ zedmen fell-i. Ruḥeɣ chef daïra, chef daïra yewwi la police. La police-nni, asmi ruḥen akk chef daïra, ẓedmen-iyi-d. Chef daïra, nekk ṭṭameneɣ ad beddleɣ amkan. Yebba chef daïra-nni iruḥ. Xemma li Facebook, ceggeɛ li brat, ceggeɛ kullec, ceggeɛ si lwali, ceggeɛ i député, ceggeɛ ɣer Lezzayer, ceggeɛ kullec. Acḥal n wasmi telliḍ dagi? Aql-i 4 snin. 4 snin dagi? Ccaf-a. 4 snin, ih. Oh. Uxxam-nni mmuten kksen-am-t? Acu ta ḥkiɣ-as, mačči kksen-iyi-t. Mazal-it yers fell-ak? Yers-it wala ɣur-i, umeɛna rẓan-iyi tawwurt. Yella wi izedɣen daxel? Ur ẓriɣ ara, wi ǧǧan ad kecmeɣ ɣer dinna. Sagden-kem. Sagden-kem. Mačči sagden-iyi, kan amenha, ugadeɣ mačči d lɛib, taqcict 20 sna leɛmer-is. 20 sna. Sna tfak di sekkarin da, gad. Bezzaf. Ad yili Rebbi k-. Ad d-ilḥeq, ad d-ilḥeq, ad d-ilḥeq kullec. Ur smiɣ ara ktir, caṭ ktir, xabt akk wacu tigi Rebbi. Acu tebɣiḍ tura tiɣri-inem? Bɣiɣ akk axxam, bu kan ddewla s lmacakil. Tika xtiren. Anda s-yehwa, bu kan ddewla. Muhim axxam anda ur yettzeddmen ara. D ayagi. Ad d-ifk Rebbi lehna, ṣaḥit a Nabaya. Merci. Ǧǧiɣ-am lehna. Ṣaḥit. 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 Dayen, Rebbi yid-m. Amek? Mais finalement, ma walaɣ akkagi, ma walaɣ akkagi, tella la sécurité quand même, parce que gren tlawin berra, tout des trucs comme ça. Bon, c'est vrai, c'est pas à 100%, mais tqaɛa kan am zik les années 80. Non, les années 80, tu peux pas, une femme ne peut pas faire ça. À mon âge, hein, parce que je vois des choses. Xaṭi, wala ar zik, mazal? Mazal. Mazal llan ad d-ittasen ɣur-neɣ, ncallah, ad nessekfu lǧamiɛ. Akka, xuya Lɛaziz, bismillah, fik ayubak. Mazal, axu, mazal, wala ɣer ntuma. Akka, كاين اللي كيفو ولا؟ تحت. تحت جماعة الحركة، من تحت. Ah ouais. قوم منين، ديك؟ أما جهة. من الدورة هذيك. دورة، دورة، دورة. ولا من هنا برك؟ Amek i txeddmem, voilà, acu yeqqimen, amek, par exemple, teẓram akk anda llan. Neẓra akk imukan, ih. Donc, mkul yiwen, mkul yiwen as-tawim, est-ce que ttraǧun, est-ce que ttraǧun-ken kunwi? Ttraǧun, ih. Atan wihin, twalaḍ, yewwi-d, atan d aberkan-nni, ya. Cukkeɣ ad s-ṭemɛen wid nniḍen. Nniḍam, kul yiwen iruḥ umkan-is anda i yettili. Mi tfukkem, après, ad d-tawi di lḥara. Anida? Ami moi, ami moi. Cwiya agressif. Aha, xaṭi win, ur ara ɣur-s. Non, tin, tafeḍ déjà, fkan-as déjà tečča. Ala, agressif, tciki di kullec. Ah oui, tciki kullec. Tugad le coronavirus. Ala, tciki di kullec, mačči tlaci. Amek ara nexdem tura? Aniwa ad nɛeddi tura? Rǧu ad nessawel-as, tura balak ad nuɣal li Ceɛban. Centre l'ISDA. 5. تسوى 5. ولا عاقل. هذا مش تبيش تشي. رجع لي الكرتون ياك. كيف تديو؟ رجع الكرتون دبر كيفاش تديهم، باش نهبطوا فيه les تاع لي شعبان. Bon، لي شعبان عندك. Dagi tura yeɛni, déjà, llan wid, bon, dagi lǧameɛ, donc tili yiwet sdaxlin. Ensuite, llan wid yettruḥun, akkenni, sɛiɣ yiwen, ilaq ad s-awiɣ lmakla. C'est grandiose. Ce que je suis en train d'assister dagi, Tizi Ouzou, deg yiḍ-agi, c'est vraiment grandiose. Alors là, c'est top. Lukan ad qwent les opérations tagi, surtout daɣen nufa-d ṣḥab lḥirak, ad ttɣennin. Win daɣen inak daɣen, aṭas i d-yusan si lwilaya nniḍen, ṭṭsen din iberrayen. Donc, nɛedda ɣur-sen après, ad sen-nefk ma yella wacu mazal. Voilà, c'est grandiose, ce sont des opérations yessefraḥen. Nniɣ-asen dagi. L'Afrique, ça va? عندك لاباس؟ Ça va. واش، comment ça va؟ أشو؟ والله يا على بالكم كاينين، كاين. كاين، هاو كاين هكا. أنا ندي باطا، باطا، باك شنو نقول له؟ Voilà, c'est-à-dire، منين جيتوا نتوما؟ حنا خدامين هنا في ال chantier. منين جيتوا؟ حنا من الشلف. من الشلف. راكم bien هنا؟ الحمد لله. الحمد لله يا رب. ارواح، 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 جابكم الله. واش كاين تما؟ واش كاين تما؟ السلام عليكم، واش راكم؟ Ça va، لاباس؟ هاتوا واش تسيني الشلف كاع؟ صحاب الشلف. لا، لا، سلام عليكم. هيا بصحتك. شوالا. أوه، حفظك صاحبي، حفظك، حفظك. ايا واحدة بزاف، بزاف، بزاف. أوه، صاحبي، غمض روحك وأنا ما غمضتنيش. ربي يجازيك خويا. صحيح. ربي يجازيكم وربي يخليكم. صحيح. ربي يخليكم انتم. هاك. Merci beaucoup pour ça. Merci. لا، الحمد لله على الصحة. الحمد لله على الصحة. اسمع، حبيت تقول لي، الناس اللي يهضروا يقولوا في واحد يهضر بالعربية، حبيت تقول الصح. شوف، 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 احنا نهضروا، شوف، نهضروا الصح، ما نكذبوش على روحنا. هنا في تيزي وزو، كما يقول لك، أي إنسان كاين مليح، كاين partout، أي ولاية، أي بلاد، تلقى مليح، تلقى الدنيا هكذا. فهمتني؟ كيما نقولوا تلقى مليح وتلقى اللي مش من الناس، من الناس مش مليح. Mais هذه، par exemple، واحد يهضر بالعربية يقول لك لا، raciste، ما كاش منها. شوف، كاين وكاين. La plupart اللي يهضروها. أنا خطرة juste، بوخالفة، كان واحد، هدرت معاه، هدرت ما عرفتش نهضر بالقبايلية، قلت له خويا عطيني les codes. قال لي خويا هضر بالقبايلية، قلت له يا خو ما نعرفش القبايلية. تبان لي راه حسابي رفاق. قلت له يا خو normal، مش problème. Mais شحال قلت له تحب نهضر معاك français، anglais، كيما تحب. اسمح لي، شحال خطرة تصرات هذه؟ خطرة برك، jamais، خطرة. Donc شحال راك عامل هنا؟ يعني، 6 شهور، الحمد لله. 6 شهور، donc 6 شهور مليح، راك تحكي غير على واحد. إيه، راني نقول لك برك. الله، لا، الحمد لله. واحد هذاك خليه. إيه، الحمد لله يا ربي. شوف، أنا في تيزي وزو وفيهم حاجة مليحة. أي إنسان يلقى براني يدخل. Voilà، كيما أنا، شوف، غير قلت لي، كنت لقيتني نصور. صح، غير قلت لي. صح، تصدقني. غير قلت لي هكذا، قلت لك ربحتك. تصدقني، خدام في chantier. طيب لوبيا، طيب كلش. طيب كلش. Juste هكا جمعية خيرية، قلت والله نذوق، نذوق من عندهم ونشوف البركة. البركة تاعهم. الحمد لله يا ربي. الله يكثر خيركم. وشكرا. ربي يخليك. إن شاء الله يدوم عليكم إن شاء الله، وربي يستركم. والناس تاع بكري واش يقولوا؟ يقول لك دير الخير تلقى الخير. هكذا. ها ولكن واش مكتوب هيك؟ بصح، بصح، بصح مانيش غلط. هاكا يا ربي. صحيت، merci beaucoup. صح. هيا ربي يجازيكم. هيا صافي، merci beaucoup. صحيت، في الأمان. Voilà, aql-aɣ. Nniɣ-ak, taqsiṭ-agi dagi, bon, amek i tseggem, amek i teswejdem imensi-agi, c'est-à-dire, les finances, ansi d-ruḥen, anwa i ten-yessewwan, zeɛma ad teḥkuḍ cwiya? Tikwal nxeddem di la page. Nxeddem di la page. Tikwal ad yili un don, ad yexdem kullec sɣur-s, tikwal llan ttemɛawanen. Lkuzin-nwen? Ah, lkuzin-inu. Ni membre. Donc, tesɛam anda tessewwayem? Deg uxxam. Deg uxxam-nwen? Uxxam-nneɣ. Oh, wow. Kul ass anda. Chaque semaine anda. Voilà, ad neddukel, ad nkemmel dima di le reportage-agi i nessexdem ass-agi dagi i temdint n Tizi Wezzu deg yiḍ. Nɛedda-d un peu partout, kra n wanda yella akka un SDF, nḍal fell-as, nefka-yas un repas chaud. Et même, il y a même des surprises, c'est-à-dire llan wid i iɛeddan d iberdan, tekfa-sen lweɛda, ččan-tt. Fourgon. Dagi neffeɣ-d la périphérie de la ville. Ad nɛeddi i Caɛban. I Caɛban, daɣen, yella win teẓram belli dagi, c'est un SDF. Llan sebɛa. Hein? Ttilin sebɛa. Llan ttilin sebɛa, d'accord. Llan rebɛa yergazen neɣ xemsa, neɣ rebɛa tilawin. Wala ur tettamneḍ ara belli llan des SDF femmes dagi di Tizi Wezzu, tilawin, ah? Est-ce que d tiberraniyin, d tiqbayliyin? D tiqbayliyin, d tiberraniyin. Xelḍen. I ccetwa, amek xeddmen? Llan wigad gganen dagi, llan wigad gganen deg berra. Wallah. Donc, lǧiha-agi, dagi. Dagi, dagi, xlan lbuṭ. Dagi cfiɣ ɛeddaɣ-d asmi tella zzelzla, dagi xedmen akk iqiḍunen. Dagi. En 2003, xedmeɣ reportage dagi. 2003, ɛeddaɣ-d dagi, ufiɣ-d akk, la plupart akk dagi ten-rran. Dagi, dagi. Dagi, tecfiḍ? Waqila mazal-iten ar tura dihin. Ah oui, hein? Mačči ur telli am YouTube, chaîne YouTube. Indépendant. Strictement indépendant. Ṛedwan, uzneɣ ṣṣura. Ṛedwan. Uzneɣ ṣṣura. Bon. Axir, axir a Jeǧǧiga. Axir. Atan, kemmini, yexla wasmi telliḍ dagi? Safi 3 snin. 3 snin. Acu i kem-id-yewwin ar dagi? Tzemreḍ ad d-tiniḍ à peu près cwiya? Acu i d-yewwin akka, ulac axxam, ulac imawlan, ulac. Ulac axxam. Am d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, nekk ur umineɣ ara belli tigi llan twaculin n Leqbayel, izemren ad ǧǧen akka yessi-s-nsen, neɣ ad ttmenṭarent akka, nekk ur umineɣ ara. Ala ɣaleb, nekkini akka akked gma akka sɛiɣ problème, netta i d-igen akka, ǧǧan gma ṭṭfeɣ deg uxxam akka. Dagi, yaxi, ça va, tufiḍ iman-im? Ça va, alḥemdulillah. Lxedma txeddmeḍ, neɣ anda? Ur zmireɣ ara, asthmatique, la tension. Tefka Rebbi lehna, ncallah. Acu, ttmenniɣ ma d abiya d-slen i d-walin, balak ahat. Ad tuɣaleḍ uxxam-nwen? Uɣaleɣ. Ncallah ya Rebbi. Ncallah ya Sidi. Zwina. Axir Zwina. Axir. Ça va? Llan akka wid i wen-d-ittawin si ar da lmakla? Tiswiɛin. Tiswiɛin? Tiswiɛin ttawin-aɣ. I tiswiɛin nniḍen? Tiswiɛin nettɣima akkenni. Txeddmeḍ neɣ ansi kem-d-tekcem dagi? Psychiatrie. Nekk ur ddwa psychiatrie. D-ifka Rebbi ccfa, ncallah. Cancer du sang, ur zmireɣ ara. Wacu iɛiwen ur d-iɛiwen. Acu i kem-id-yewwin ar dagi? Ur sɛiɣ ara. Mmuten. Ulac axxam. Ulac axxam, mazal yetfkin ad demande acḥal 10 snin ayagi. I taddart-nwen? Ur yettɛawanen ara, ḥaca yiwen kan i yettɛawanen, mačči di poste, si ar dagi kan. Lukan i yefkan ciṭ uxxam ad ṣerɛen. Acḥal n wasmi telliḍ dagi? 3 snin ayagi. 3 snin ayagi. Mi yella win d-iseqsayen fell-awen, aql-iken tɛacem? Llan d imumni. Ddwa ur ttafeɣ wi tt-id-yettawin tiswiɛin. Azeǧǧig, am. Atan lpad n l'ordonnance, ur d-wacu wi tt-id-yawin. Hiki, psychiatriste, ddwa, ma ur tt-ẓriɣ, ur tt-ufiɣ ara. Nniɣ-ak a Sufyan. I tinna nniḍen? Ass-agi thedreḍ Ḥmimuc, Lɣisila, tcebḥeḍ ass-agi. Tcebḥeḍ ass-agi a Zeǧǧiga. Ayɣer? Tcebḥeḍ ass-agi, tcebḥeḍ akk, Allah, Allah. Acu? L'hangar-agi ma d-mers-agi tḥebsem. Ah oui. Ad tehḍer cwiya. A Dda Qasi, axir. Aql-ak dagi, waqila kečč d aɛessas tlawin-agi. Ala, mačči kečč d aɛessas. Nekkini je suis un CDF. Ruḥeɣ-d ɣer dagi parce que je suis victime terroriste. Lliɣ di l'académie militaire de Cherchel, officier, mais d acu, ḍuruf, tameṭṭut temmut, arraw-iw mmuten, yeqqim-d yiwen mmi handicapé, j'ai pas où partir. Le wali, c'est un type que je connais, il est venu même chez moi, mais il se passe le mois de mars. Et c'est contre, parce que dans toutes les wilayas que j'ai marché, les wilayas, il y a d'ailleurs, comme Mascara, comme Oran, wilaya d'Oran et tout, les CDF-nsen, ils les ont ramassés, mais ici à Tizi Ouzou, on a trois filles, on a quatre vieux, ils cherchent, donc j'ai discuté avec le DAS, il est venu me voir, il a cherché après moi, parce que j'ai une dérogation du ministère de Solidarité d'Alger. C'est lui qui m'a envoyé ici avec une dérogation et téléphoné, qui a téléphoné pour la DAS. Oui, j'étais bien reçu, mais trouver une distinction des gardiens et de la DAS qui ont poussé à la fermeture de ce centre des CDF où il n'y avait que trois personnes, je pense que c'est pas normal. Étant le wali, il m'a reçu quatre fois et il m'a proposé de ne pas fermer le centre accueil. Qui général, les trois filles de CDF, les deux filles CDF qui sont ici, ils n'ont pas où partir. Elles doivent être prises par la wilaya de ne pas leur fermer le centre. En tant que à l'APW, j'ai discuté avec le président de l'APW. Une réunion qui a duré. Psychologue, une réunion. La santé, neḥwaǧ ala iɛessasen ay yettbasen, les psychologues, la santé, ṭṭebbat, ad ɣ-ɛiwnen f Rebbi. Agent de sécurité, agent de sécurité, n'a rien à voir. Neḥwaǧ psychologue, neḥwaǧ les médicaments. Lmakla. Lmakla, virus-agi déjà ilaq nettoyage, ilaq. Qqimen-d siwa trois locataires, neɣ ma rebɛa, neɣ ma xemsa, yerna bɣan ad ten-ssufɣen, ya. Exactement. Mačči xemsa i yellan, llan trois, quatre femmes, cinq hommes. Xemsa irgazen, rebɛa n tilawin. Bɣan ad ten-ssufɣen. Donc, prendre en charge. Ils arrivent pas. Imi hangar, ayɣer zeɛma ad ten-ssufɣen? Akka, zeɛma. Ah, f la maladie corona. Conora, mačči corona. Coronavirus, Conora. Anda akka d-lḥeq dagi, l'hôpital Tizi Ouzou? La wila dagi, berra-agi. Neɣ daxel? Eh, mačči muckil. واش طاح، واش طاح الدواء؟ Amek, a Ṛedwan, tecma daxel neɣ amek? Ha? Amek? Kayen tin kan i yellan. Kayen tin kan i yellan. Ah ouais. Ulac-it, iruḥ. Ulac-it. Heggi-as l'appareil ar din. Donc, xas kif ulac-it, tseggem l'appareil. Bien sûr, bien sûr. C'est l'appareil, chaque yiwen, c'est pas obligé. C'est pas obligé. Est-ce que c'est l'enquête, la police ? A Redwan. Donc, acḥal les repas txedmeḍ, acḥal les repas i d-tewwim? 80 repas. Acḥal tservem jusqu'à maintenant? Tura aql-aɣ dagi la tour, ya. Voilà, dans les 60. 60, 60, 65. Dagi, a Redwan, qu'est-ce que j'ai remarqué daɣen? Presque les SDF qqimen akk soit ad qqimen rrif n lǧameɛ, neɣ les cliniques, neɣ l'hôpital. Toujours. Ah, c'est-à-dire, din i k-id-wwaren. En fait, ce sont des endroits beaucoup plus sécurisés. Aql-aɣ dagi tura, l'hôpital-agi privé. Hada daɣen l'hôpital Nadir, hada soit lǧameɛ, ttilin dagi, ttilin dagi. La tournée. La tournée. Ur tt-id-tufam ara, ɛni? Justement, ilaq ad ndewwer fell-as wagi. Ah ouais. Balix, marché. Ḥeǧǧaz, isem-is la chaîne-nni? La Kabylie Propre. La Kabylie Propre. Abonné, non, ça va. Eh, abonné, tteffɣen-iyi. Tteffɣen-iyi. Eh, xaṭer les vidéos, ça, les directs, ɣef uzemmur. Sinis, Jean. Ah, tiens. Skin kan ar dihin. Skin kan ar dihin. Wari-as-tt ar dihin, wari-tt ar dihin. Wari-tt ar dihin. Fransa. Tsaɛet. Ah, tsaɛet. Bḍiɣ 20 100 abonnés. C'est que dinna, même Skurya. Ah. Eh, bien. 7 u zzyada, qrib 8 qenṭar. لأنك 30 millions, 10 euros, c'est l'image. Ayɣer tewwat tihin? Tɛerḍem-tt-id tewwat. D aqcic. Donc, wagi, aqcic, donc, aqcic-agi, bon, maɛlic. Donc, acḥal n wasmi yella dagi? Waḥed 13 ans. Waḥed 13 ans, idewwer kan dagi. Dagi idewwer. Ulac win, c'est-à-dire, yesɛa la famille, neɣ acu? Yesɛa la famille. Ansi d-iruḥ? Seqsi, parce que, mais seqsi axir, parce que. Non, netta xaṭi, netta inek ur d-heddreɣ ara, nekk ttagadeɣ ma d-ɛeqlen, nekk bɣiɣ ad d-ɛeqlen la famille-inu. Ouais, c'est clair. Donc, d At Yarti. D At Yarti. Yufa iman-is dagi Tizi Uzzu. Ta yesɛa ddin, tma tura yufa iman-is, c'est bien que c'est en tant qu'yeqqim dagi, yufa iman-is. Mais il n'est pas couvert. Acu couvert? Ḥaǧa, mseqqan di berra, deg wass ugeffur kan di berra, naqal gan, naqal gan da. Mais ssnen-t akk le quartier, c'est-à-dire le quartier, ah ouais, ssnen-t akk, même la police. Ẓer. Ɣer l'âge de 13 ans d-iruḥ ɣer dak, zma iruḥ d amecṭuḥ. D amecṭuḥ. Ɣer dak. Après, tenniḍ baba-s, yemma-s divorce. Akka i d-yenna netta, parce que d'après amek i d-yenna netta, nekk divorcin, mbeɛd iga partout, ǧǧan dagi, ur sɛin d ǧǧan ara. Anda ḥaǧa yesɛa problème, yettbeddil imekwan. Mu yelha ara akka, parce que tettwaliḍ, ula des fois gren dans la poubelle. Plus des fois ttawḍen lɣaci, les jeunes ttawḍen. Nekkni nettḥuddun dagi ḥriber. Acu mi ilaq ad s-xedmen les moyens bac ad temɛic. روح تعشى، روح. اللحم شكي محمد. روح تعشى ميمو. هاي الماكلة اللي هي. وين كنت؟ وين كنت؟ معناه نجيب لك. شوف الباسكت هذه كده تجيك. صح. نشوف، نشوف. شوف، انا جبت لك حوايج تاع الداخل، وجبت لك تريكو، جبت لك السروال، كلش. واش ديت ولا مازال؟ عطاو لك تاع الشعب. قولوا والله، والله العظيم انا ما كنتش دير ambulance في l'hôpital. راك تاع تسعل، ماشي l'ambulance. تخدم اسمها dossier، تروح تداوي في l'hôpital. تروح l'hôpital يديروا لك، كيفاش يقولوا له؟ يجوز عند الطبيب، يجوز عند الطبيب. ودوكا وينك رايح؟ ايه بصح شد بلاصة البرد. وين تبات اليوم؟ وين تبات؟ هنايا وليت هنا بلاصتك. وكيفاش و la douche؟ كاين تما هنا douche؟ Sûr؟ عندي douche spéciale. هيا très bien. بصح السمانه الجاية كي نجي من الدوش هكذا كحل، لكن هكذا لابس كحل. Acu? Amek? Ha? Yebɣa ad yečč. Ha? Ah oui. Yettagad yečč. Yettagad yečč. Aql-aɣ grosso modo dagi, donc, à peu près, nfuk la tournée. Acḥal à peu près, alors, ma ad tqeyymeḍ, aql-aɣ la fin de la soirée. On a fait le tour de Tizi Ouzou, les SDF, donc kra n wanda yella wabɛaḍ dagi, teẓram, tewwim-as repas chaud. Ferḥen ɛla kulli ḥal, ha? Est-ce que llan wid i ken-yettraǧun akka les jeudis? Llan wid i ken-yettraǧun. Zgelli-nni thedder akked l'ambulance, ttawin-d ddwa, ttawin-d leɛfayes-agi lkulli, ulac. Safi, ur ṭṭifen ara l'ambulance en prise en charge, des malades, des malades, yeɛni ur ttawin ara les médicaments, ur ttawin ara ṭṭbib. Nekni nettaf tikwal, nettaf-iten deg berra, neɣ acu yenṭer, neɣ acu nettawi ɣer l'hôpital. Nettaṭṭaf en prise en charge, comme si Dda Qasi i d-yehdren zgelli. Newwi-t dernièrement Slimane, nexdem-as l'échographie. Ass-agi newwi-as-d les médicaments, ddwa. Ainsi de suite. الدواء عندي. Juste كان تدخل هذيك تحكم la page ولا نزيد. Le lendemain, donc, ruḥeɣ-d, ilaq, il fallait que je vienne remercier l'association-agi. Wwḍeɣ-d ar dagi, ufiɣ-d d arrac akka, c'est des jeunes, c'est des jeunes akk, et puis lbiru-nsen d amecṭuḥ, mais ayen i xeddmen yessewhem-iyi. Qeṣṣreɣ ciṭṭaḥ yid-sen, ufiɣ belli xeddmen des choses ur tent-xeddmen ara des associations qui ont 20 ans, 30 ans d'existence. On a commencé comme un groupe. Un groupe, les étudiants. Après, cwiya cwiya, nuɣal le groupe-nneɣ aql 15 membres akkagi. 15 fondateurs. Après, cwiya cwiya.